Muy buenas, doctor Luis Alfredo Flores Tineo. Soy el alumno Jairo David Ocampo Pinedo. En esta oportunidad voy a explicar sobre la auscultación y ruidos respiratorios patológicos. ¿Qué es la auscultación? La auscultación es la técnica mediante el cual se escuchan los sonidos respiratorios con un estetoscopio para evaluar el funcionamiento pulmonar y detectar enfermedades. Un fundamento básico de esto es que los sonidos respiratorios se generan por el paso del aire a través de las vías respiratorias cuando hay una obstrucción, secreción o líquido. Estos sonidos cambian y se vuelven patológicos. ¿Cómo se realiza correctamente? El paciente tiene que estar en posición semi-Fowler o decúbito supino. El tórax tiene que estar descubierto, es decir, que el paciente tiene que quitarse lo que viene haciendo la ropa de la parte del tórax, o mejor dicho, el polo, la blusa, dependiendo del paciente que estemos evaluando. Él tiene que estar en un ambiente silencioso, que no haya ningún tipo de ruido que no nos permita escuchar detenidamente los ruidos respiratorios. El uso del diafragma del estetoscopio y la comparación bilateral de arriba hacia abajo. Y solicitar respiraciones profundas por la boca. Ahora, los ruidos respiratorios patológicos, los estertores o crepitantes. Estos son sonidos discontinuos como crujidos o burbujas. ¿Escuchó una vez esos protectores que llegan de algo frágil, esas burbujitas como para que explotar? Así, eso es un ejemplo. Se escuchan principalmente en la inspiración, indican presencia de líquido o colapso pleural, alveolar, discúlpeme, y está asociada a un edema pulmonar, neumonía o fibrosis. Ahora, las sibilancias. Es un sonido tipo silbido, vaya la redundancia, predomina en inspiración, se produce por estrechamiento en las vías aéreas y son asociadas por asma, enfermedad pulmonar obstructiva crónica y broncoespasmo. El roncus es un sonido grave similar a un ronquido. Puede cambiar o desaparecer con la tos. Indica secreciones o vías aéreas grandes, asociadas a bronquitis o acumulación de moco. El frote pleural es un sonido áspero como roce de cuero. Se escucha en expiración. Indica inflamación en la pleura y son asociados con pleuritis. Eso sería todo. Muchas gracias.